Mer sìnn durch's Nachtigallewäldeli ko, wo's scho ignachtet het. Und i bì froh, dass unsere Pinkis noch so weitlig lauft. I plaudere flissig. Urs, was hättst du gekauft, wenn du einen Franken hättest und es wär noch uff im Laden? Gleichzeitig gibt er die Antwort drauf. Weckli, danke, und für 50 Schunke. Das ist nicht schlecht eingeteilt, so will's mir dunkel. So, sag ich. Wenn's noch uff ist, möcht es ha. Es ist noch weit bis heim. Mi kleine Mann muss Unterhaltung haben beim Weitergehen. Sonst kennt er mir am Ende des Jammern kommen. Er ist ja das erste Mal unterwegs bei Nacht. Drum sag ich, schau mal die Sternepracht. Viel tausend stehen am ganzen Himmelszelt. Auf einmal fragt er, Papi, wem gehört die Welt? He, im lieb Gott. Die ganze Welt? He, jo. Und d'Beim und s Brickli, d'Bänkli, s Bächli do? He, im lieb Gott. Auch im. Ja, und der Himmel, der mächtige Himmel mit dem sternlichen Wimmel. Gehört auch im lieb Gott. Es scheint ihm zu denken zu machen. Er seufzt. Oh, hat der viele schöne Sachen. Ja, gell? Ich weiß nicht, fuchst denn jetzt gleich, dass alles im lieb Gott gehört, im allein. Auf einmal juchzt er in der nächtlich Friede und hörbar ist die Frage für ihn entschieden. Wenn er auch alles schön hat, was nur gibt. Aber so schöne Glucker hat er nicht, wenn ich im Hosensack da bei mir ha. Jetzt hat er gleichzeitig auf den Achseln gehabt.